Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di Balai Bang Jipas ini. Dengan siapa? Dengan Bang Munir nih. Biasa, ngapain kita ngulik kate? Ngapain sih Bang kita nyari kate, ngulik kate ngapain? Kita cari maknanya, kita cari artinya. Mana tahu kita bisa ambil hikmahnya buat masa depan kita. Ada yang nyangkut di hati, ya udah kita pegang terus buat perbaikan kita ke depan. Yuk kita kulik kata berikutnya. Yuk, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita pengen nengok ke samping dulu tadi. Ngeliat kain, nyari kain aneh nih, biar mantap, biar mantap, biar mantap, biar mantap. Tapi mic-nya udah kelihatan kan di sini ya. Ya, nggak kalingan kan, nggak kalingan kain. Yo, balik lagi dengan Bang Munir pastinya di Balai Bang Ji, pasti di Balai Jang. Channel kesayangan kita yang belum subscribe dulu tuh. Di pojok ada merah sebelah sini apa sebelah sini? Ini nggak tahu dah tuh di laptop atau di handphone ente itu pasti ada yang merah-merah tulisannya subscribe. Pijit aja sampai abu-abu. Kenapa sih Bang mesti dipijit subscribe nih? Jadi ente dapat update KT yang kita mau kulik tiap harinya ya. Emang di sini Bang Munir di Balai Bang Ji pasti ngulik KT. Kita cari artinya, kita cari maknanya, kita ambil hikmahnya. Yuk, kita langsung aja nih. Bang, malam ini KT apa? Kok tahu malam? Tuh di belakangnya gelap. Ya, yeah, malam nih. Yuk kita buka KBBI lagi nih. Apa katanya nih? Katanya ada kata berapa? Dih, singkat banget tuh katanya Bang, berapa? Sering banget tuh. Paling sering tuh Bang gua ini, apalagi gua tukang dagang. Berapa? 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 Iya. Yuk, ternyata di KBB ini ada 5 arti. 5 katanya. Katanya 5. Hah? 5 arti yang bisa dikurangin atu deh. Jadi 4. Iya, 4 4 4 4 4. Yuk. Kita lihat KT ya. KT berapa ini artinya apa aja? Pertama, kata tanya yang untuk menanyakan, kata tanya untuk menanyakan bilangan, mewakili jumlah, ukuran, nilai, harga, satuan, waktu. Jadi gitu, yang namanya berapa ini sebuah kata yang mewakili kata tanya yang menanyakan apa? Jarak, waktu, harga. Paling sering harga ini, harga berapa, tawar dong, gitu. Nyok. Yang kedua bisa juga berapa ini menunjukkan bila mana atau kapan. Hah? Bingungan lu. Udah dikulik kata berapa ini ternyata bukan cuma nanya harga, ternyata ada kata kapan. Contohnya tahun 1972 dia dilahirkan. Itu berapa? Tahun berapa? Contohnya gini, tahun berapa dia dilahirkan? Nah, ketika kalimat tanya itu tahun berapa, itu menunjukkan waktu. Tahun 72, 73, ya. Tahun berapa? Tahun berapa? Terus ada lagi nih, pukul 10, pukul berapa dia datang? Pukul 10 dia datang, ya. Pukul berapa? Pukul berapa? Yang itu artinya waktu juga. Pukul berapa dia datang? Pukul jam berapa dia datang? Hah? Jam berapa dia datang? Berapa di situ? Bukan kilo, bukan apa, tapi waktu. Ye. Nyok, yang ketiga, kalau kalimat ini juga, KT ini juga menunjukkan ulang-ulang. Hah? Pengertiannya kalau lu ngomong berapa, berarti itu udah dilakukan berulang-ulang. Nah, bingung kan lu? Biar kagak bingung, gua kasih contoh nih. Berapapun dinasehatin tidak apa ini? Berapapun dinasehati tidak diturutinya juga. Artinya di sini apa? Begitu berapapun dinasehati, berapa kali pun, berulang-ulang kali pun dikasih nasihatin, dia nggak ikut juga, nggak nurut juga maksudnya nih. Yuk. Ada kata lagi tadi kan menentukan berulang-ulang ya. Artinya kalau ngomong berapa berarti dia udah berulang-ulang tuh dibilangin. Kagak nurut juga, emang bader. Bader. Ada kata betapa. Betapa malang nasibmu. Lagu jadul amat, iya emang gua orang jadul, mau dibilang apa lagi, ya nggak? Yang keempat, sekarang barulah dirasakan berapa malunya dihinakan di depan orang umum. Berapa ini bertapi artinya betapi malunya. Hah? Ya. Jadi empat nih, kita simpulin dulu nih. Empat artinya bisa itu menunjukkan harga ya, bisa ukurannya, pokoknya nilai lah ya. Berapa itu juga bisa menentukan waktu, kapan. Tahun berapa lu dilahirin, tahun sekian, berarti nunjukin waktunya. Berulang-ulang, iya. Betapa pun diomongin, dia tetap aja begitu, bader. Ya. Ada juga betape artinya, betapa. Oke, ini kata turunnya ada berapa? Ada seberapa ya? Seberapa artinya sebanyak itu atau sekian banyaknya. Hah? Seberapa saja ya, baiknya lah, tidak seberapa boleh ya, itu menunjukkan. Oke, nyok kita ambil hikmahnya ini. Kata berapa? Berapa? Kalau kata Betawi berapa? Bahasa Indonesia berapa? Berapa itu menanyakan sebuah nilai, ya. Kadang berapa juga, berapa itu menanyakan tentang rentan waktu. Berapa juga akan menanyakan sisa waktu. Yuk, kalau kita ngomong berapa, berapa itu nilai itu bukan cuman ini, bukan duit uang, bukan cuma duit, oke? Tapi berapa nilai. Nah, nilai itu bukan cuma hitungan materi, tapi nilai itu nilai kebaikan, nilai amal ibadah, nilai banyaklah, nilai ilmu yang kita pelajari, nilai apa. Nah, di situ ini ada kalimat berapa. Berapa waktu udah kita hidup? Berapa banyak udah ilmu yang kita punya? Berapa lama kita bakti sama orang tua? Hah? Berapa lama lagi? Jadi kalimat berapa ini kalau buat kita nanya sama diri kita, cakep banget. Ya. Bang Munir di Balai Bang Ji cuma bantuin buka KT. Sama lihat artinya, contohnya masalah hikmah. Ente pasti lebih pintar ya. Tapi di sini kita buka aja kalimat berapa, ternyata hazananya kaya, hazananya segala rupa ya. Tinggal kita mau mana ini. Itu aja Bang Munir dari Balai Bang Ji. Semoga ketemu hikmahnya. Ente sendiri yang buka hikmahnya sendiri, tanya dalam hati gimana hikmah kata berapa dalam hidup kita. Terima kasih Bang Munir dari Balai Bang Ji. Wassalamualaikum.